Сизге игилик, багъалы къараучула! «Кёзюулю солугъан кёзюуде» деген бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы къараучула, бюгюн бизде студияда къонакъда белгили актёр, джырчы, культура къуллукъчу, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти Бостанланы Умаралиди. Сау болугъуз, Умарали, заман табып бизге келгенигизге. Сизге эм биринчи соруубуз: баш билим алыргъа къалай кетген эгиз? Билим алып келгенден сора биринчи ишге къалай келген эгиз? Андан бир хапар айтыгъыз. Хапар сейирди. Хапарны айтхан, баш билим алыргъа былайда Москвадан комиссия келип, къарагъан эте эдиле бизни миллетни адамларына, бизни миллетден аллай курс, труппа къурап окъутургъа деп да, ол сагъатда биз бек уллу, кёп комиссияны сорууларына джууапла берип, алай ётген эдик окъургъа. Комиссия, Москвадан келген комиссия бек ариу къарап, айырып, алай ашыргъан эди да окъургъа. Сау болсунла, бардыкъ, окъудукъ, окъугъан сагъатда да биргеме окъугъанла бары да, аламат окъугъан болмаса, бир къарыусуз, болумсуз окъугъан болмай, алай ётдюле. Бизни курсдан кёп бешге окъугъаны болмагъан, аллай курс болуп турдукъ. Биз окъугъан джыллада, биз алайда болгъан сагъатда, бизден баргъан къызла бла джашла институтну биринчи сафында бара эдиле. Мен бек къууанып къарап тура эдим анга, бошалгъынчысына дери да. Саулай институтда джети бешге окъугъан бар эди да, аланы къызыл дипломлагъа бешиси бизникиле бошагъан эди. Адам бек сейирсинирча, бек кючлю, акъыллы немелерин кёргюзтген эдиле, фахмуларын кёргюзтген эдиле мени биргеме окъугъанла. Къайтдыкъ, къайтхан сагъатда, Аллахны кючю бла театрны ишлеп, театр былай туура джангы джыллары болуп, аллай джыллада къайтдыкъ да, ол сагъатда Къарачай театр деп джокъ эди алкъа. Юч театр бар эди да, орус театр, къарачай театр, черкес театр. Биз орус театрны тамадасына тынгылап тура эдик барыбыз да. Андан хар театрны кесине директор айырылды. Анга режиссёр айырылды. А ол заманда бек ариу иш, алай джумуш башланды. Къууанып ишлеп башладыкъ. Окъудукъ, джангы театрда къалай ишлерге керек болгъан, къалай неме этерге керек болгъан. Къууаннган болмаса, анга огъай деген болмагъанлай, театрыбызны сафлары да ёсгенден ёсюп, иги бардырып келдик арт джыллагъа дери. Иш хар кюн сайын да ишлеп турууча, аллай керти ариу, керти деменгили, керти кирсиз ишди. Миллетни ишиди да. Къарыуубуз джетмей эсе, джете болмаз, ансы башха тыйгъан зат джокъ. Аллахны кючюнден бюгюн кюнде этерге излесенг, хар не джумушха да къараргъа мадар бар. Кесигиз кёресиз, этерге, айтыргъа сюйген сёзлерибизни, айтыргъа излеген, ойнаргъа излеген ролларыбызны мадарыбыз болуп этип барабыз. Болушханла да болалла ол джумушха. Хар болушханнга барына да разыбыз. Джюрегинден болушургъа излегенлеге да разыбыз. Театр миллетни бетиди, театр миллетни иннетиди. Театрда иги, кирсиз, тюз айтылса сёз, ол миллетге джайылгъан этеди. Аллындан билгенибизча, барыбыз да кёрюп тургъаныбызча, бир заманла алай болдула, джуулгъан шляпаны билмеген не уллу джокъ, не гитче джокъ. Аныча бусагъатда этилген роллагъа да, бусагъатда этилген спектакльлеге да, пьесаланы магъаналары да алай болуп барады да. Кёресиз, театрны кючю кючлюден кючлю болуп, къайдам, иннети деменгили болуп, миллетге, диннге да болушуп баргъан театр бек иги орун алып, иги немеде джумушун этип барады. Миллетге да бек разы болуп къарап турабыз. Этген джумушубузгъа, толу болгъан болмаса, джарты залыбыз бла къалмагъанбыз алкъа. Аллахха шукур. Сау болсун миллетибиз, сау болсун, джазыучуларыбызгъа бек разыбыз. Бизге джетген затны биз этерге кюрешебиз. Джетдирелмей эсек, энди ол бизни къарыусузлугъубузду. Андан къалгъаны бары да, Аллахха шукур, игилик. Театр бла эртеден бери Театрда эртден бери ишлейсиз. А джыр бла да, театр бла да тенг ишлепми, тенг кюрешипми башлагъан эдигиз? Сценагъа чыгъып башлагъанлы, сценаны кёрюп, сценаны ангылап, сценагъа джюрекни бергенли, джырларгъа да мадар болуп, андан сора джырлай башлагъанбыз да. Джыр да спектакльни ичинде келеди. Кёбюсюне мен джырлагъан джырланы магъаналары да, кеслери да спектакльни джырларыдыла. Спектакльлени хар биринде джыр болмагъан спектакль болмай, алай ётелле. Аз къалады джыры болмагъан роль. Сора аланы кеслерини джырлары, аны уа Аллах алай буюргъанды да, джырларгъа керек болады, джырласанг, джыр болады да, чыгъады да кетеди, кесигиз кёресиз. Кёп джырланы, ма, «Сансызлыкъны», къайдам, «Эр кишисе сен» деген джырчыкъны, кёп джырлала барды спектакльлени джырларындан. «Джангызлыкъ» деген джыр барды. Бек Аллах сюйген адамла барды, сюйюп тынгылагъан джырчыкъ. Мени джырларымы кёбюсю барды спектакльлеримде. Анда-мында кесим этгенле барла, алай спектакль этген джырланы, Вениаминов деп бизни композиторубуз бар эди, спектакльни. Ол уста ангылайды да бизни джырларыбызны. Биз миллетни джырларына былай джан салып, кеси алай чыгъарыучан эди да. Бек къууанып, ол джырланы барына да ол неме, назмулагъа музыкаларын джарашдырып, аранжировканы джарашдырып салса, къууанып джырлай эдик биз. Сиз айтыугъа кёре, джыр себеп этген болмаса, театрда ишлегеннге къаршчылыкъ этген джолу джокъду. Бирге болушлукъду, билекди. Ол рольну, кёбюсюню рольланы, мен ойнагъан рольланы, мен, Аллах алай буюргъан эди да, ол сюймекликни ойнагъан актёр болайым да, кёбюсюне аны джырла бла джюрегин кёргюзтгени, къайдам, таралгъаны, къууаннганы джырла бла ол рольлагъа алай керек болуп, кёп джырла андан чыгъып баргъанды. Джырдан, театрдан джюрегигизге къайсы джууукъду, къайсы ишни этгенигиз джюрегигизге бек джарайды? Кесибиз айтдыкъ да, бусагъатлада, спектакльни ичинде келеди джыр деп. Тюз айтаса, театр, спектакль, аны ичинде да джыры бир-биринден айырылмазча. Бир-биринден айырылсала, джаратырыкъ да тюлбюз. Чыгъармачылыкъ иш бла уа кюрешемисиз? Барды, аллай джумушла да барла. Бир, эки, юч китапчыкъ, гитче китапла болсала да, чыкъгъанла. Энтда бир китапчыкъны хазыр этип, чыгъармагъа берип турама. Аллах алай буюргъанды да, чыгъалла, адамла алгъаннга ошайла, джаратханла да болалла, сёлешип, телефондан айтып, ол китабынг бармы, бу китабынг бармы деп соргъанла болалла. Ол да сейир ишди. Анга да Аллахны кючю бла кюрешебиз аны бла. Умарали, кёп джылны культура бла байламлы болгъанлыгъыгъыз себепли, республикада культураны не тюрлю болумун да кёргенсиз, къайдам, энгишге тюшгенин да, ёрге мингенин да кёргенсиз. Бусагъат заманда республиканы миллетин культура болумун къалайгъа санайсыз? Республикада да, саулай миллетлени башында да миллетибиз, бизни миллет культураны бек сюйген, культурагъа керти деменгили мадары болгъан аллай миллетди. Миллетге къуру ол къолуна кереклисин берип, чалкъычыгъа чалкъыны бергенча, ма бу сеникиди деп, культурагъа эркинлик табылса, бизни миллетден онглу культурасы болгъан, бизни миллетден онглу мадары болгъан, къайдам, джыр джазыуда, джыр джырлауда, къайдам, ойнау, кюлюу, къайдам, чамда, алада кёп миллетлени ичинде айланнганма мен. Кёп джерде, кёп къраллада. Барында да бизни миллетге аз миллет джетелликди, джетелсе. Бизни миллет керти деменгили культурасы да болгъан, хар неси да эрттеледен келген, къалифеледен айтылгъаннга кёре, къалифеледен келген аллай культурады да. Бюгюн бир кесек, къайдам, политический оюнла бла, экономический болумла бла культурагъа азчыкъ къарыусузлукъ этген эсе, заман алай боллукъду, алай келе турады, культура биринчи оруннга кеси чыгъарыкъды. Аллай миллетни аллай культурасы аз да, кёп да тапсыз болуп, аз да, кёп да болумсуз болуп къалыргъа мадары джокъду. Кесигиз кёресиз да, Бизни миллетни тамадасы, бюгюннге башчыбыз культураны бек сюйген адамды. Культураны ангылагъан адамды. Юйю бла, юйдегиси бла, мен аланы юйдегилери бла таныйма. Атасы, къарнашы, анасы бары да культураны ангылагъан да этиб, билген да этиб, алагъа, сора ол адам культураны кёрмей къоярыкъ тюлдю, культурагъа эс бёлмей къоярыкъ тюлдю, культураны онгун табдырмай къоярыкъ тюлдю. Миллет алайды, миллет бары да анга разы болуб туралла. Культурагъа, миллетни ичинден чыкъгъан культурагъа аз да, кёб да эркинлик болса, андан сора джукъ керек болмайды. Чыгъармачылыкъ бла байламлы, джыр бла байламлы не муратыгъыз барды? Чынг уллу муратым, чынг бек сюйген джумушум ма бу арт айда, бу джылны арт айында бу районда концерт этерге. Ол концертни миллет джаратса, бек разы болуб, кесим да бу джылны керти джашадым дерча, аллай бир къууанныкъма. 25-инде, Аллахны кючю бла, аллай оноу салгъанбыз, 25-инде сизни районда концерт этерге да, керти иги адамла келликдиле меннге болушургъа, къайдам, билек болургъа. Ол да бир насыб адамлагъа, мен да ала бла бирге кёрюнсем, меннге да ол насыб. Бусагъатда уа къараучулагъа сизни джырларыгъыздан бир саугъа этейик. Къурау кёзбау сюймекликле сынатды джазыу. Хар джол сайын айырылсам, сезмейем джарсыу. Бирле меннге таралдыла, мен этмедим сан. Джюрегинде болмагъанны тансыкъламайды джан. Бирле меннге таралдыла, мен этмедим сан. Джюрегинде болмагъанны тансыкъламайды джан. Заман оза, ахырында тюбедим сеннге. Излегеним бу эд, деди джюрегим меннге. Ол хапарны сеннге айтдым, сен сансыз этдинг. Башхалагъа мен этгенча этдинг да кетдинг. Къопхан сууча ёхтем кёлюм болду бютюн сай. Джаздан къачхан джетдим алай, мен кёрмедим джай. Сансызлыкъны джарсыуларын сынадым толу. Салкъын къачдан сууукъ къышха келтирди джолу. Сансызлыкъны джарсыуларын сынадым толу. Салкъын къачдан къышха келтирди джолу. Салкъын къачдан сууукъ къышха келтирди джолу. Келтирди джолу. Джаным, кёзюм къарылгъач, кёлюнгю меннге бир ач, нексе мыдах сен бюгюн. Чыкъмай джарыкъ ауазынг, шош болгъанды арбазым, тийгенликге джазгъы кюн. Чыкъмай джарыкъ ауазынг, шош болгъанды арбазым, тийгенликге джазгъы кюн. Ингир алай юйюме къайтыр эдим сюйюне, мен кимиме къайтайым? Джюрек джараларымы, мыдах сагъышларымы мен кимиме айтайым? Джюрек джараларымы, мыдах сагъышларымы мен кимиме айтайым? Сууукъ къабыргъалагъа, кёлюмдегин тарыгъа джылы джууаб излейме. Джууабсыз къоюб ала, джангызлыкъ бла мен къала, ауазынгы кюсейме. Джууабсыз къоюб ала, джангызлыкъ бла мен къала, ауазынгы кюсейме. Джаным, кёзюм къарылгъач, сагъышымы сен бир чач, кёлюме бир себеб бол. Къарыу ала джарсыуум, озуб барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Къарыу ала джарсыуум, озуб барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Къарыу ала джарсыуум, озуб барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Къарыу ала джарсыуум, озуб барад джашауум, кёрюнмейди джарыкъ джол. Кёрюнмейди джарыкъ джол. Кёрюнмейди ачыкъ джол. Багъалы къараучула, сизге теджелген джырлагъа сюйюб тынгыладыгъыз деб ышанабыз. Бек сау болугъуз бюгюн заман табыб бизге келгенигизде. Аллах тутхан ишигизден къууандырсын. Багъалы къараучула, бюгюн а «Солугъан кёзюуде» деген бериуюбюзню бошайбыз. Сау-эсен къалыгъыз.